Россиядан келген сыйлығым алдыңғы жылғы, қазір осы сыйлығым маған ең қымбат сыйлықты таңдауға көмектеседі. Төртінші сыйлығым осы банк таңдап берсін. Дәл осылай маскалар жасаған болатындығын. Төрт банкі, қараңыздар, төрт сыйлық, біреу пустой. Айтпақшы, ішіне жетеді осы қойыпты. Мен айтқам жетеді, ұтсам да алмаймын. Жәке, бизнес оқырманды, сендердің оқырмандарың айтқан. Иә, білемін ғой, түсіндір, түсіндір. Қал сен сұлшан DJ Market отырсаң да бар ғой, неге анам бере салмадың? Мен DJ Market отырсың деп бизнесте. Кәсібім болсын. Мен татыр, жоқ, болмайды жәке. Жәке, ана банкілерді қай жерге қойын деп отырсың? Ана, мен атам соны, иә? Қисық кетсем қызық емес. Машина сізге бәрі, пойыз. Жалқы емес сондай машина? Жалқы. Жәке, болмайды ғой енді. Мен прямой эфирде мен істеп отырған партиста болса қарасаңыздаршы. Үшім адам отыр. Бүйткен сүйгім жәке, ана қоямыз өтті бағана. Егесе болмайтын болса, өзің ренжігімді әкеліп қоясам. Просто мен өзі сол нәрсені қалап тұрмын да, по идее. Бәрі неге емес қой, кетсе кетсінші. Давай. Айтайын, сразу айтайын. Машинаға ең бірінші жүрген ортам, машинаға тиіп кетемін деп қорықтым терезесіне. Енді пустой түсіп қалса енді слишком жалко енді. Келе бер, болды. Бәрі попытка. Тиді ма, тиді басты. Тиші макет ба? Пустой. Эй, ой, жаке, я тот. Я қатындар сүйбедіп, екі адыш беріш. Ладно, пиерган кетти. Там колда шишелер бар. Жабай, жабай. Жабай, жабай. Жабай, бәрі халықты мәрт қазір ұстап басы дейді. Біреу бұрында өзі айдап жүрді. Мысалы, документің бар сізге аудап берген жақ. Білес, легенда берсін аудап берген. Кана аудап берген жақ. Білес, легенда берсін аудап берген. Кана асам жеке мен. Мен айдап ойында болды. Өзің бе? Не жақ жермейсің, шың ашып бәрі. Болмаса жақ жерген дұрыс. Эй, одан не? Жижи майк бересің шын. Жоқ ғой. Жижи майк бересің. Жоқ, бұйырған осы ма? Болды ғой, ана атышма. Мен бұнда айдамаймын батыр қазір. Үйгеміз көзімізге көрінбейді бұл. Жақсы жерге салайықшы, кеттік. Қош жасап алейкум. Жәке, көреміз, бірақ мен өзім айдамаймын шын, 100% айдамаймын. Жәке, мен айттым ғой, сөзім ашық. Шын, мен айдамаймын. Мен өзім намысым жүрмейді, сөзім ашық келді. Жоқ, мен алдыңғы туған күнде негізі келе алмағам, соған қатты ренжіген. Екеуміз қанша уақыт бойы сөйлеспей кеттік, бір 2 ай ма, 3 ай ма сөйлеспей кеттік. Осы туған күн потолығын қойып жатырмыз. Барлығын айтып жатқан варианты өртеме маған бере сал дейді. Мысалы мен абзал деген жігітке бере салсам, біреуің сені істер ме? Ол әкесіне сыйласын. Мен ойлаймын, біреуге беру ақымақтық деп ойлаймын. Сондықтан да даже мен ініме берсем де ол ешкім сенбейді. Мен өмір бойы ішінде алып кетеді, көрген кезде жүріп өтірікші деген сияқты. Сол үшін бірінші вариант қате. Тағы бір вариант, гифке ойнатпайсың. Құрметті достар, GT-дің ақшасын шығару үшін 90 миллионды бір 3 миллион гарант беру керек екен. 3 миллион подписчик қатысса ма конкурсқа? Қатыспаса, спонсорлар менің бір жерімді айырады. Екінші вариант, сат жемейсің бе? Ол саты деп жерген не пайда, өзім айдап жүрген не пайда? Бәрібір халық күмәнданады. Сондықтан бұл вариантта болмайды.